Ni thaizing ah Pathian bia thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi Johan Thawngṭha dal thum caang thumnak Johan Thawngṭha a ngan pathum a hme pathum Jesuh nih cun biatak kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian Pennak kha a hmu kho lai lo, tiah a leh. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian Pennak kha a hmu kho lai lo, tiah a leh. Mithiang Paul nih a nun in tehte a khaanmi hrinṭhan nun Baibal caang pakhat ka hun rel chap lai. Timote sin i Paul cakuat pakhatnak, dal khatnak caang 15, Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 15. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi le zumh awk bia a si. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Christmas lawmhnak, daihnak, khamhnak le thluachuah vanluhnak vialte nan cungah tlung ko seh. Amen. Kanmah Baptist pastor zong a si i daihnak in nun a thleng khotu pa, vawleicung nih nihin ni tiang in upatmi pa Reverend Dr. Martin Luther King Jr. an timi pa nih hin biaroling pakhat a chim i. Cu a chimmi biaroling nih cu nun zong hi a thlen taktak i a chimmi cu hi hi si. America na hrin ṭhan hrimhrim a herh. Na hrin ṭhan lai. America you must be born again timi bia hi Martin Luther King Jr. nih an rak chim. Amah hi minak le mirang thleidannak a fah tuk lio ah aa ruang in kan um awk a si. Minung hi aa ruang in kan i pehtlaih awk si, kan i zoh awk a si tiah fakpi in a chimtu pa a si i kha lio caan ah Ca an rak ṭial tawnmi cu minak le uico hi hi biakinn ah luh khawh si lo timi chan lio ah khan fakpi in a rak aupitu Pathian dawtmi fanu fapa lawngte kan si ai ruangmi kan si tiah a rak chimtu pa kha si i America ram hrimhrim zong kha na hrin ṭhan bak awk si na pianthar bak awk a si tiah a rampi tiang kha a rak zuamcawhmi pa pakhat si. Mizapi nih a bia hi an van el kho ṭung lo, an van duh chin lengmang tikah April thla nili 1968 ah misual pa nih a kah i cuticun a rak thi. A thih hnuah America ram cu Bawipa dawtnak thawngin hrinṭhannak taktak kha an van hmu ve i miphun thleidannak vampangpi cu fakpi in a cim i cucaah cun US President Ronald Reagan nih khan 1983 November thla ni hnih ni ah bill an ti mu khi annih cu president te hna nih min an thutmi khi bill tiah auh si i president nih min a thutmi cu Martin Luther King Jr. philhlonak le upat peknak ah ni nikhat hi ulhmi holiday kan tuah lai ti kha min a thut i January thla zarh thumnak paoh i cacawn nikhat ni paoh kha America ram ah an dihlak cozahpi zungkhar in Martin Luther King Jr. upat peknak ah an hman i tu a ra lai dingmi 2023 January thla zong ah hin nan calendar kha van zoh cio u law a zarh thumnak cacawn nikhat ni cu January ni 16 a si i khi ni khi America ram i an dihlak tein zung an khar lai i miphun thleidan a ṭhat lonak vialte kong a thar in an chim ṭhannak minak le mirang hi atu le bang ahcun America ram ahcun khi zei kan ti hnga Negro ti bantuk fang hna hman khawh si ti lo na man si ahcun sal ti bantuk sullam a neih caah thaza an in cuai lai i ka fak ngai in cei cikcek in liampalnak a chuak khomi si i thil pahnih lawng chim khawh si black and white ti lawng chim khawh si minak ti cu tinak nawl kan nei mirang ti cu tinak nawl kan nei Negro ti mi hna chim ngah ti bak lomi si le cu tluk tiang cun thil thlennak ra um Martin Luther King Jr. nih fakpi in a rak au ngammi cu America nihin ah hin na hrin ṭhan herh timi bia a aupi mi cu Pathian nih a zaangfah hna i nihin ni ahcun a tling ti khawh a si. Hrin ṭhannak ah hin thlennak taktak um zungzal i cu thlennak zong cu Pathian pennak nunzia nih a hruaimi a si kha vawleicung tuanbia chung hmanh ah hmuh khawh a si. Nihin ah pumpak cio kan nun siseh, kan chungkhar in siseh, Khrihfabu miphun le kan rampi zong hi na hrin ṭhan hrimhrim ve awk a si tiah ralrinnak kan chim awk le fakpi in kan i sawm a herh ve awk a si lo maw ti kha lungthin ah hung chuak ngaingai mi si. Pumpak in kan hrin ṭhannak nih kan innchungkhar kha kah chih sehlaw kan mibu nun le miphun le kan ram tiang hlanh ve hram ko sawh seh ti kha tuzing Christmas zing sunglawi i ka thlacamnak le saduhthah a si i nan thlacamnak a si ve cio nak lai zong sawm kan duh ve hna. Emmanuel na hrin ṭhan a hau. Lairam na hrin ṭhan a hau. Kawlram na hrin ṭhan a hau. Myanmar, you must be born again ti kha kan chim, kan au, kan sersiam ding hi Bawipa nih ṭuanvo kan pekmi si ti kha a hmasa bik ah van langhter ka duh. Cu bantuk hrin ṭhan khawhnak dingah hin nun a kan thleng khotu hi thil dang a um lo. Bawi Jesuh Khrih lawnglawng nih cu nun thlennak cu a kan pek khawhmi a si. Zeitindah kan chimh? Kei cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah dah ti lo sinan cun Pa sin ahohmanh nan phan kho lai lo tiah a kan ti. Cucaah cun Jesuh Khrih kha fek tein kan i zohchih hna lai. Nunthlennak asiloah hrinthannak hi minung fimnak le thil ti khawhnak in tuah khawh a si lo. Pathian lawnglawng nih a kan tuahpiak khawhmi si. Minung nih hin a pelpawi te hmanh khi hei tuah kho ve u sih law Jesuh Khrih hi minung i a hun i can hi a herh hnga lo. Cucaah cu Bawi Jesuh Khrih nih tahchunhnak bianabia a chim. Kalauk tim ṭhim kai luh hmanh a fawi deuh lai ti. Kha ruat hmanh u, vancung pennak kong a chim tikah khan kalauk bak kha ṭhim kai luh hmanh kha a fawi deuh lai ti si le kalauk cu zeitik ah dah ṭhim ka cu luh khawh bal a lut kho lo a zeiti hmanh lut kho lomi si chim duhmi cu a si kho lo tinak a si Peter kha lungdong tuk cang i sikun ne lo ah zeitin dah kan tuah ne la Bawi Jesuh Khrih a hal tikah Jesuh nih a lehmi cu Pathian nih cun a tuah khawh ti. Cucaah khamnak kan ti lengmang mi hi hrinṭhannak kan ti lengmang mi minung nih kan tuah khawhmi a si lo. Pathian lawnglawng nih a kan tuah piak khawhmi si. Minung lei nih hei tuah kho si a pilpawi tel khi vai tel sual si la kan i porhlaw sual hnga le ṭhimka bantuk ah cu ai cang hnga le a zeiti hmanh in a si khawh lai lo caah khan Bawi Jesuh Khrih hmanh khi rat khi a herh hnga lo. Cucaah cun a zeiti hmanh in kan i tuah khawh lomi kha Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin tuah khawh a si. Cu zumhnak hmanh cu Thiang Thlarau nih a kan bawmh hnu lawngah kan zumh khawhmi zumhnak phun kha a si i kan Pathian lila bawmhnak thawngin kan tinco khawhmi khamhnak cu a si. Bawipa Pathian, ka sualnak le ka sualnak he na sinah ka ra, na fa ti awkah kaa tlak lo, zaangfahnak in ka ngaithiam hram ko tiah sual phuannak he Pathian kan fuh tikah Thiang Thlarau nih a kan bawmh i Khrih pekmi thlennak chungah kan hun luh khawh kha a si. Bawipa ka sual tuk ti kan kan fuh cu hmanh ahcun amah lila nih a van kan bawmh ṭhan hnu lawnglawng ah khamhnak chungah luh khawh a si. A fawi bikmi a lo ṭung i a har bikmi zong a si. Le cucu nihin ni ah hin atu le tu nolh a haumi zong a si i Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu nangmah le keimah nih hrinṭhannak kan hmuhnak hnga ding caah a si. Khamnak kan hmuhnak hnga ding caah a si. Rebirth timi hrinṭhannak kan neih khawhnak hnga ding caah hin a si i cucu kan sining van i hngalhnak ding caah khan misual kan si, kan santlaih lo nak kan i hngal i Pathian ka bawm, Thiang Thlarau ka bawm ti kan hngal i Pathian kan fuh panh tikah Thiang Thlarau nih a kan bawmhmi Khrih thlennak chungah khan a kan luhpi. Thiang Thlarau mi nih misual kan si kha kan hngalhter i ralṭhatnak, sual phuan ngamnak, ralṭhatnak a kan pek. Billy Graham nih bia kan chimhmi te ka lung a ka hmuih ngaimi Thiang Thlarau kongah pakhat a um i cu zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau kan sinah a um ti a fiannak pakhat cu misual kan si kan i hngalh hi si tiah Billy Graham nih hin a hrilhfiah ve i cucu kai lunghmuih ngaimi bia pakhat a si. Zeicahtiah cun kan sual kan van i hngalh khawh. Kan chia thleidannak thinlung nih hihi thil ṭha a si, hihi a chia a si, hi ṭha lo timi a hei kan hngalhter khawh kha Thiang Thlarau umpinak thawng in a si. Amah belte a hun tlinnak cu cu kan hun i hngalh tikah cuka tiang a dir kha si lo. Ka bawm ti Jesuh Khrih sin Pathian sin hei fuh panh duhnak lungthin a kan pek i sual phuannak tiang a kan ngaihtermi kha Thlangfang deuh kan chim si ahcun Thiang Thlarau nih hin kan sual kha sual a phawt a kan hngalhter kha a kan umpinak hmelchunhnak pakhat a si ti kha a kan chim i sual kan van i phuan tikah cun ralṭhatnak a kan pek, sual phuan ngamnak lungthin a kan pek, Pathian fuhpanh duhnak thazaang a kan pek i cu bantuk fuhpanhnak cu hrinṭhannak chung i luh timi cu si. Cucu Bawi Jesuh Khrih le Nikodemu bia an i ruahnak chung khan kan van hmuh khawhmi a si. Minung nih kanmah sining le kokek sining in kan tuah khawh lomi kha Jesuh Khrih nih hrinṭhannak cu a kan tuahpiak khawh. Cucu Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah kan zumh i kan sining dihlak amah kut ah kan i apnak kha Jesuh Khrih kan nunnak chung a hun chuah cu a si i Cu kan hrinṭhannak cu Christmas sullam kan tuah hnawhchanmi zong cu a si fawn. Fapa tlaupa tuanbia khan nan mitthlam ah nan mitthlam ah van lenter ve hmanh u law fapa tlau pa a pa inn i a rak kir i a pa he bia an i ruahnak kha hrinṭhannak taktak cu a si i puai an tuah kha lawmhnak bia an chim kha a si. Puai kha number one a si lo. Number one a simi cu a fapa nih inn i kir a hun hngalh i cu hmanh ah cun sual phuannak ah khan na fa ti awk ah kai tlak ti lo, Pathian hmai le nangmah hmai ah ka sual cang ti sual phuannak he na sinum hmanh na fa ti hmanh ah ka cohlang ti hlah, na sinum ah na sinum bantukin kuli bantukin ka ser ko ti bantuk lungthin he va fuh va panh kha hrinṭhannak a hmanthlak cu a si i cu hnu ah a hun i pehmi cu puai tuahnak kan ti lai maw, lawmhpinak phun kha a si i fapa i ni ngaihchihnak he a rak phak i dawtnak in rak cohlannak tu kha a biapimi a si i cucaah Khrih kha hlaphuahtu nih zeitindah a ti? Keimah lung chungah rung um tuah ti tuzing zong kan sak. Cucun Khrihfa labu 154 zongah na umnak kei caah van a si ti hna in hla kan sak khawhmi Jesuh Khrih nih kan nun a thlennak, kan lungthin hong uk i kan lungthin ah kan chuahter i biakhiahnak vialte zong amah kan neihter i kan uktermi kha a biapi taktakmi cu a si. A puai kha cu a pehpar a si i puai vial lawng i rak i nuamh zong kha nunnak hin a fawi ngaimi a si. Ngaingai te ti lo cun Christmas kong te hna kan ruah lio ah laksawng kong hna maw silole thil pakhat khat te hna kong hna i a nuarmi hna na si sual ahcun kha mi vanchia ngai na si la. Khakha cu si awk si bak lomi si. A biapi taktak simi cu Khrih kan nunnak chung i a chuah i kan i lawmhnak amah kan fuh kan panhnak tu kha a si. Puai phunphai, nuamhnak phunphai in kan lunglawmhnak hi fak tuk in kan kalter sual a si ahcun biakam hlun i raithawinak bantukin cohlan lo le mirang holh cu reject kan ti lai cu Pathian nih a fihmi raithawinak hna si sual ol taktakmi si. Profet kaan zeidah tampi kan theih. Nan raithawinak sai a fih ka fih cang ti cu mu. Cawthum thi ka dinmi si ṭung lo, meheh thi ka dinmi zong si ṭung lo. Vawlei le a cung ummi vialte kim a ta lawng te pen si ko cu. Kei ka duh taktakmi cu nan lungthin in a chuakmi lunglawmhnak raithawinak pei si cu ti kha Bawipa Pathian nih atu le atu profet hna sinin a kan chimhmi biakam hlun in ralrin a kan pekmi hna kha kan rel khawhmi a si. Nihin Christmas ni ah bia i hal ve hna usih. Khrih chungah kan hrin ṭhan cang maw? Lungawṭawmnak kan ngei sual maw? Kan ruahchannak a tlau sual maw? Kan zumhnak cio kha hun i tharchuah ṭhan hna usih. Kan chiathleidannak lungthin cio kha bia hun ruah ta hna usih law kan hrin ṭhan taktak le taktak lo cu kha kan chiathleidannak nih an kan chimh ko lai tiah ka zumh. Hrin ṭhan a herh bakmi kan si zong kha ni thaizing ah a thar in i hmu ṭhan hna usih ti hi hmasa bik ah sawm ka van in duhmi hna a si. Kan caang thim ah van kal cang usih law biatak tein kan chimh na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu lai lo ti kha Bawi Jesuh nih Nikodemu kha a chimh. Kha i biatak tein kan chimh. Verily, verily timi biafang a hmanmi hi Amen tinak sullam a si. Amen tinak sullam cu chiatser in bia kai kam tinak a si. A hmaan bakmi si. Lih ka chim lo. Ka lih sual si cu chiatsernak vialte ka cungah tlung ko seh ti tluk in biakamnak phun i hmanmi si i caang thumnak le caang nganak ah voihnih tiang Bawi Jesuh Khrih nih a nolhmi cu biatak tein kan chimh a ti tikah hin a fek tukmi biakamnak phun in chiatser bantukin chimmi bia a si. Biatak tein truth timi amen timi sullam kha kan hmu i a sullam cu a hmaan tiah hihi a hmaan bakmi dawh kan chim hi hi ruah in dawh ka rat hi ti kha a van fehternak a si i biatak tein ti na van rel tikah hin amen timi sullam he zong hin sullam a nei ti zong kha van hngal ṭhan hna usih law cucaah cun kan i lunghmuih i thla an cam tik kan i lunghmuih i cun kan i lawmh tik amen kan pek tik zongah hin kan i lawmh taktak ruang le cun Pathian kan thangṭhat tak ruang ruangah pekmi amen a si ding kha biapi ngaingai maw mi nih a hrin ṭhan ai hei ti bantukin mi nih ka uar hna seh ti bantuk amen pek hna kha ṭihnung ngai kha aw ka pacuai nih zeitin a rak tuah bal kha nan cin bal ko kha aw Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti paoh van chim tung hlah le Reverend Dr. John Cuai Sang nih khan maw din nawn te khin zeitin dah a van tenh ti Satan min zong kha thangṭhat si ko seh ti ciammam le khuaruah huaha lo nih amen an ti viar le ka pa Cuai nih fakpi in rak sik balnak kha le cucaah cun i ralrin tein pek bak ding a simi biatak tein timi kha mu a hmaanmi lih a si lo i titer a si lo timi kha si. Titernak pakhat hmanh um loin a hmaan taktakmi kan chimh hi cucu zeidah a si? Na hrin ṭhan lai. Na hrin ṭhan lo ahcun ahcun timi dawh hman cu na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu kho lai lo, vancung pennak na hmu kho lai lo. Biafang fawi bik kan chim si ahcun vancung khua na kai lai lo ti tuk khi a si. Le hika zawn i hrin ṭhan tiah Bawi Jesuh nih a hmanmi biafang hi tlawmpal te kan van zoh hmanh lah. Na hrin ṭhan, hrin ṭhan timi biafang a sullam hi phun tampi in kan chim i from the beginning tinak zong si a hramthok tein tinak ka si a laifang in ti si lo a dongh marawt te zong ti si lo tahchunhnak van fianter ka duhmi cu atu keimah hi ka service hi kum 30 a si pastor ka ṭuannak kum 30 a si ruangah kum 30 a nei tinak ka si lo Jesuh hmai ah ka va kal ve si ahcun na hrin ṭhan hau ka ti ve ṭhiam lai i a ram thok tein ti khi si ṭhiamṭhiam ko a 30 ka relh si lo atu bak hi si ko mu atu na sining te hi si ko timi kha zei kan ti a hram thok tein tinak khi a si i cucu kan dihlak in kan chambau mi si ko tiah ka ruah. Tuah hin kan hrin ṭhan cang tiah a ngah lo. Kan hrin ṭhan a herh pengmi si. Na hrin ṭhan hrimhrim a hau ti kha Christmas ni ah Nicodemus sin i bia a ruahmi bia a kan ruah ve mi si. A hram thok tein i thok ṭhan lengmang. Cuti si lo le sullam pakhat cu ṭhannak Mirang holh cu again born again si ahcun hrin ṭhannak ṭhannak tuah ṭhannak again tinak zong kha a si i cu a hramthok tein i thok a si lo ah si ṭhannak hrin ṭhannak ca hin bawmtu lamkaltu aiawh piaktu ummi cucu Thiang Thlarau kha a si. The Spirit, the agent of rebirth ti si lo mu. Kanmah te kan tuah kho lo. Nicodemus zong nih zeitin na si kho la ti lio ah Thiang Thlarau kong an i chim. Thiang Thlarau nih an bawmh ahcun na si kho ti kha a chimmi a si. Le kan holh hmanmi hi thuk deuh in kan van kherhlai tikah hrin ṭhan ti tikah hin Cunglei in hrin ṭhannak nupa chungah va luh i va hrin ṭhan khi a si lo. Cunglei in mu a sir in ti zong ti lo, tanglei zong in ti bak lo. Born from above, cunglei hrimhrim in hrin ṭhan, Thiang Thlarau in hrin ṭhan. Pathian nih nunnak thaw a kan pekmi khuaruahhar cem a simi amah muisam loin a kan sermi kha amah muisam lo chin lengmang dingin cunglei in a thlarau in a thaw in a kan chem i a kan khumhnawh i kha sinak kha hrinṭhannak a si tiah a kan chimh. A thar in hrinnak asiloah hrinṭhannak cu minung nih Jesuh Khrih kha a zumh tikah Pathian nih thlarau nun kha minung chungah a hun khumhpiaknak thawngin a hmuhmi nunnak thar a si. Hi thlarau lei hrinṭhannak a ngeih lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo tiah a ti. Hi kong hi hlangfang tein biaknak lei hruaitu ngan a simi Nikodemu sinah Bawi Jesuh nih a chimmi bia a si. Biaknak kong a thei taktak cangmi Pathian pennak zeidah a si tiah biakam hlun vialte a rel i ullem vialte a tuah i thil sining vialte a hngal cikcekmi pa sinah a hun chimmi bia a si. A chimmi pa Nikodemu cu hrinṭhannak a hun hmuh hnuah a nun ai thleng. Ralṭhatnak a nei, thlennak nganpi a nei i cu hlan i miralchia simi kha miralṭha a hman. Johan ngan pasarih a hme 50 in 52 ah siseh, Johan ngan 15 a hme 39 kan rel tikah kha miralchia pa zanṭim lawng ah Jesuh Khrih a rak tong ngammi pa kha Jesuh nih na hrin ṭhan hau ti bia a ruah hnu i Thiang Thlarau bawmhnak thawng hrin ṭhannak nun a neih tikah cun a hawile rak ṭih tukmi hna kha ka duale hna kan phung ningin minung pakhat nih tehte ṭha te a chim hlan ah sualphawtnak nawl kan nei lo ti hna van chim ngam. A zultu vialte nih Bawi Jesuh Khrih an zamtak dih lio ah Arimathea khua Joseph he tiah Nikodemu nih kan Bawipa Jesuh Khrih a ruak a fim ngam. Zihmui pong zakhat he Mura zihmui pong zakhat he Jesuh Khrih ruak fimtu pa ah miral ṭha taktak ah a nun ai thlengmi pa a si. Nihin kan sining kan boruak nih zeidah a kan hal ve? Nihin kan sining kan boruak nih a kan hal ve mi cu i biatak u, amen taktak chim u ti te hi a kan halmi si. Vel hle le i titernak le lih nih kan nun hi uk ti hlah seh ti hi nihin kan boruak nih a kan chimmi si. Pathian pennak kha pumpak cio kan nun ah siseh, innchungkhar in miphun le ram tiang ah siseh, kan hmuh khawhnak lai thlarau lei in kan hrin ṭhan a herh bakmi si. Tunai ka chim lengmang bantukin Kawlram huap in ka hei chim ko lai i Kawlrampi na hrin ṭhan a herh. Cu hrin ṭhannak ding ah cun a lamkip in kan dihlak te kan nun kha kan i tharchuah a herh ve. Dietrich Bonhoeffer te hna, cun Calvert te hna chan zongah khan zeitin dah an rak ti ngam? Germany na hrin ṭhan hau an rak ti. Hitler na palh an rak ti ngam. Khrihfabu tampi nih Nazi biaknak, Nazi biaknak sorry, Nazi kalpi mi ram hruai ning, vawlei ningcang lo i hman ning vialte kha na palh an ti ngam. Cu lio cun Khrihfabu phun hnih an um. A ṭhawng deuh i a rum deuhmi Khrihfabu nih Hitler mithmai an rak kawl i Hitler an dirkamh lio ah Calvert te hna, Bonhoeffer te hna nih cun na palh an rak ti ngam ve. Thong hna an tla, a donghnak ah vailamtahnak tiang zong in an thah hna i rammi sinak zong an chuh hna i miphun dang ram hna a zam a zam hna an rak zam ve tak ko. Vawleicung rampi hmuhnak ahcun tu communist ram kan timi North Korea ram hna hi Pyongyang khua hi hlan lio ahcun Second Jerusalem timi tluk a si. Cu tluk cun Khrihfa rak tamnak a si nain Khrihfa mi vialte an hrem hna an ṭhek dih hna i atu ah Tawng Korea ram ah khin tam tukမြောက် Korea i pastor ṭhaṭha missionary ṭhaṭha hi ni ni tiang an zam an ram an kir kho ti lo. Vawleicung mi nih kan hmuh khawhnak ding ah cun Khrihfa zong an um ve ko tinak in Pyongyang khualipi chungah hin biakinn sital ngai cu anmah cozah duhning paoh i a tuahmi biakinn cu an dirter ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Pekin zongah cu ṭhiamṭhiam a si. Taluk zong nih cucu an hman ṭhiamṭhiam. Mi mithmuh ahcun biaknak vialte hi zalong tein kan umter ko hna van ti cu bantuk biaknak pawl a neitu zong nih cun cozah he i rem kha biapi deuh ah a ruatmi hna an um nain Khrihfa ṭha taktak kan timi hna a rin ṭhan taktak kan timi hna cu a thlithup Khrihfabu tiah keimah nih cun a min ka bunh i underground church timi pawl Taluk ram ah underground church tam taktak an um. Cu hna pawl hi nihin ni ah vawleicung missionary tampi a thlah khotu thlacamnak lei ah a ṭhawng bik tiah ruahmi hna an si i ruahdamh ahcun atu ah hin nuai zahnih hrawng an um lai tiah an ruahdamh. Rel ngam a si lo caah mu. Hitin zoh ah hin restaurant si ko nain an inn tang hna kha Bible sianginn rak si diam. Thli tein Pathian an bia. Cun an ṭhawng ngaingai. Ni ah hin kannih teh zei bantuk dirhmun ah dah kan um? Kan Khrihfabu teh zei bantuk dirhmun in dah kan aw kal ve? Mizapi nih thlacam piak kan herh ngai. Pastor siate, Khrihfa upa vialte, nu upa vialte, hruaitu vialte thlacam piak kan herh. Khrihfabu hi dirhmun i pal in ningcang loin Satan pennak a hmaan tiah a ti sualmi kan si ve si ahcun vel he a hmangmi amen kan si sual ahcun ṭih a nung tuk lai. Cucaah ni thaizing ah sawm kan duh vemi hna cu nangmah le keimah hi Bawipa Pathian nih hman a kan duh, kan hrin ṭhannak hi ningcang tein ṭhanter a kan duh, kan ram tiang hlanh seh, kan miphun tiang hlanh seh. A bik in atu a ra lai mi thong thong hnih le kum 20 le kum thum kar kan hlan dingmi le bang ahcun na hrin ṭhan taktak lo ka hrin ṭhan taktak ve lo i ka Khrihfabu zong a hrin ṭhan taktak ve lo a si si ahcun a fawi lo ngaimi tukforhnak chungah kan lut lai. A donghnak ah mithiang Paul nih hrin ṭhannak tehte a khanmi te hi nangmah le keimah kan nun i tahnak ah cang ve seh ti ka duh caah Timote cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei nga ka hun relnak ka si. Voi tampi cu Khrihfa kan si cang cu teh. Ka hrin ṭhan cang cu teh ti zong kan ti sual men lai. Mithiang Paul zong kha a hrin ṭhan cang cu. Khrih thawngṭha hmanh pe aupi cu. Jentail mi hna sinah pe thawngṭha au cu. Jesuh Khrih he ai neih deuhdeuh, a hrin ṭhan ning a tak deuhdeuh, a tak deuhdeuh i a donghnak i chimmi bia zeidah a si? Vawleicung misual mi vialte khamh awkah Jesuh Khrih a ra timi hi a hmaanmi a si, cohlan awk tlakmi a si. Cu bantuk misual mi vialte lakah a sual bikmi cu keimah hi a si ti cu cucu hrinṭhannak taktak cu si. Atu ah nang le kei zong a sual bik ka si timi thlacamnak he hrinṭhannak nun ah kar hlang ve hna usih law Martin Luther King Jr. nih America ram caah America you must be born again tiah a rak au bantukin kannih zong kan thlacamnak ah innchungkhar in kan miphun in kan Khrihfabu in kan rampi caah Myanmar you must be born again tiah a au i thla cammi zumtu kan si ve nak hnga ding caah sawm kan duh hna. Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak seh. Amen.